Ya sabe que'l dinero ye talismán, que lo cambia todo. Non me chocaría que me cambiara a mí tamién. Fiz el testamentu y que-y des yo toles perres pa la mio nieta, con una condición, que tien que venir a vivir conmigo en aldea hasta que yo muera. ¿Qué te parece? ¿Ye trastada o non ye trastada? No. Esta soledad nunca será plato de gusto para quien está acostumbrada al trajín. Además, esa niebla siempre tan pegada a la montaña. ¿Quies que te traiga un cojín? Sería una pena que no tuvieses callos en les manes y te saliesen ahí en les posaderes. Provinos, provicinos, toi pensando en esos marajaes de la India. Dicen que tienen hasta 40 muyeres. La mi fía casaráse con uno del igual d'ella y no con un criáu como tú. ¿Un criáu? ¿Un criáu? Siempre ta igual. Yo no te cambio por ninguno. Al que quiero ye a ti. ¿De verdad? Como lo oyes. Y entre cantar y cantar, gritaba: "¡Abaxo la opresión! ¡Viva la libertá!" La compañía está dispuesta a pagarlo mui bien. Supongo que usté, que tantos beneficios consiguió con este yacimiento, no pondrá inconveniente para vendernos esa finca. Carai, hoi paez día de mercáu. Pos será de los dos. Pero pa trabayala ye solo d'él, porque tú no mueves ni una paya. ¿No ye así, Sindo? Según cómo se mire, porque... Eso, ta bien que lo dexes claro. Esi bichu de l'avaricia que ties dientro come y come, y cuanto más crez, más quier. Yo non quiero engordalo, non te doi el prau. ¿Tú quiesme? ¿Que qué, ho? Que si me quies. Home, así, tan de sopetón. Tien que ser ansina. La cosa ta grave y non se puede andar con arrodeo. Lo único que tengo son unes ganes tremendes d'echar una canina al aire. Adiós, Ana. Adiós no. Hasta pronto. Contra, paezme qu'esta trastá fícemela a mí mismu. Cuando entró, yo no lo creía. Dexóme plasmá, porque Sindo va pa 10 años que non pisaba nel mio chigre, ¿eh? Home, claro, non lu dexaba entrar yo. Voi meteme a minero. En el chigre taben diciendo que paguen mui buenos sueldos. ¿Qué vamos facer? Lo de siempre. Lo que a ti te dé la gana. ¡Adiós, muyerona! ¡Hasta nunca! ¡Que calles la boca, Pepa! Y que non te lo tenga que repetir. Tú hables cuando te mande yo. ¡Ay, como sinvergüenza! ¡Dejadme, dejadme, lo tío! ¿Pero qué fas ahí? ¡Ay, mi nombre ya queda aquí! ¡Hago el payaso! Todos se ríen por donde paso. ¡Qué pachu! Fue una buena trastada, desde luego. Pos la que acabo de facer non se queda atrás.